Kardom don marli. Neli puthot vangthulo nanglitum kelangbom mate kachinghon a-channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen pini a-video ta tumi ason thakthak si pini nanglitum aphan ako neli isi government certificate nangvanpithulo. Laso government certificate kosonsi nanglitum kelong-ik ma mate kosonsi ka-apply nang-ik ma, kosonsi ka-fill up nang-ik ma, lake nanglitum laso video kejut an lang-on, lalo pulote nanglitum chini-ikpo. Lapen non nanglitum kelangbom la neli channel Karbi Teach 2.0 alongsi akimi lang pulote nanglitum please pen subscribe tha, lapen bell arjan ta dui, bell arjan ta ber-ik tha. Lalo pulote mo non aphi neli kaprek kaprek a-video le upload long, upload seta nanglitum mobile along kelong longji aphan. Lasi pader depen pen la intro jiso lang-o, intro langdet pen video start ponphitlo nang. Aphrangsi nanglitum la Chrome browser pu ketok dei, Chrome browser le ingpu-ik oi. Chrome browser ingpu-ikdet pen nanglitum la search or type web address pu along ketok damnon. Ketok dam ning abangke CVC.gov.in, laso, lason tok damnon. Neli laso link la video description along ta pikdetpo. Lapen det search damnon. Search damdet pen lason interface nangklangpo, lasi nanglitum desktop size abang dak ber-ikdetnon. Chrome along pensi dam pulote. La desktop size pu tok dei, dak ber-ikdetnon. Lapen det dak lake Central Vigilance Commission la official website lo. Dak ketok adolo. Lasi dak pore pon-ikdetnon. Neli dak details abang la nangpachini-o-edetpo. Lapen nanglitum la aber along dei Integrity Pledge pu dei, dak le ber-ik-o. Dak ber-ikdet pen, "The link will take you to external website" pu tok dei. Nanglitum la okay le ber-ik-o. Nanglitum aphan kaprek a-website along nangpon-ikthupo. Laso website along lo, Central Vigilance Commission pu dak tok dei. Vigilance Commission pu tok dei. Lapen dak bang ko-ansi kaselam tangma mate kasemar tangma laso la aber anta dei. Lapen as a citizen do, as an organization do, lahini do, sitame nanglitum la citizen along abangsi choose-ik nangpo. Lapen dak aber ketok kedo, enter basic details, lapen select place language, lapen read and take place. Lason tok do, lasi la as a citizen pu along berdet pen aphi nanglitum ladak name abang nanglitum chipi nangpo. Name aphrang kopisi nanglitum pi ma, Sri ma, Srimoti ma, lapen dak nanglitum amen chipi nangpo, lapen male, female, lapen dak documents abangke nanglitum PAN card, passport, voter ID, lapen others. Jongsi lahai hui ta ave, Aadhaar card do pulote Aadhaar card, la others along ber-ik nangpo. Lahai hui ave pulote. Lapen det la others along ber-ik-o. Dak berdet pen nanglitum dak Aadhaar card pu tok-o. Lapen enter your card number, dak Aadhaar number abang dak pi nangpo. Lapen date of birth nanglitum dak pen pi-ik-o. Lapen det pin code. Next abang la state, lapen district. Lapen email ID do pulote email ID dak pidunnon. Ave pulote mobile number. Lapen det proceed for language selection pu adim ber-ik-o. Neli dak fill up po. Neli fill up tang-etlo, lasi non proceed for language selection pu along berlo. Dak ber-ik pon-ik-o. Dak berdet pen nanglitum dak language select oi. kopi a-language ansi nanglitum certificate along, certificate abang generate kori ma, mate semari ma. Assamese, Bengali, Bodo, Dongri, English, Gujarati, Hindi lahai hui do. Neli dak English select po. English select-etlo, lasi read place. Dak ber-iklo, read place pulo. Ber-ikdet pen lason nanglitum athengno la automatic la place abang nangcheklangpo. Lahai nanglitum pore pon-ikdetnon. Lason automatic vangpo, nahok ta berdunrinon nanglitum. Apar dak ketok dei, I place pu tok dei, dak ber-iklo. Dak berdet pen nanglitum laso website nanglitum konat pensi kelong ma, mate nat pensi pachini ma pulote nanglitum la athak government website, la government website pu dak ber-iklo nanglitum. Lapen ateng ber-iklo cvc.gov.in pu ber-iklo. Dak ber-ikdet pen la aber submit pu along ber-iklo. Lapen nanglitum a-mobile along OTP damji. OTP abang nanglitum dak ber-ik nangpo. OTP berdet pen submit ik nangpo. Submit pu along berdet pen aphi nanglitum athengno la automatically nanglitum aphan athengno certificate dak generate po. Lasi certificate nanglitum dak ketok do. Send certificate to your mobile, send certificate to your email. Lapen nanglitum abang keber nangji abang ke la download certificate punon. Pu along le bernoi. Lapen download dak option vangpo, lahelo certificate ta. Certificate ta langme-o ya. La anchotlo. Lapen nanglitum la video along thekpon long tahailo, kosonsonsi keklem nangji ma mate kosonsonsi keselam nangji ma lahai hui ke. Lasi mo thekthe chinine lang, chinine pulote neliphan comment along sitame lapen WhatsApp along sitame nanghumri iknon. Neli nangthandun ikpo mate nangpiridun ikpo. Lasi lason a-video kelang longbomji aphan nanglitum laso Karbi Teach 2.0 channel abang nanglitum prapjin pen subscribe non. Lapen video jongsi langmesen pulote share iktha laso video. Lasi pini a-video along abang la anchotlo, mo next video along le chetong nang, dome thakme, kardom.